Ajikali social media sai aile tu, aji tu moi tamali nakuribo de. Moi bi kitiaba tu serious kotha kobo lage na. Acha, ajikali social media sai aile tu na, 20 ako 30 years laga majo te, ako itu ke I think prime age koi na ki, na ki ase, moi bi exactly tu najane, but prime age 20 ako 30 years, nohole bi jada se jada 35 years. Itu khan para, mota maiki khan para ahi kena life laga gyan di birai thakibo, enika thakibo lage. Acha, sobse yate problem, moi yate ekta question tai khan ke hudibole mon ja tu, you know, most of them enika ase ki, nijor tu shadi hua nai, shadi la opor te tai gyan di birai ase. Nijor tu shadi bi experience nai, divorce tu chance hi nai, divorce laga opor te tai gyan di birai ase. Nijor tu life te eku kina kobo, succeed kiba ekta succeed kura enika bi nai na. Succeed laga opor te ahi kena gyan di birai ase. Nijor bi etia kacha kacha te birai ase. Kali ki hobo najane, social media te ahi kena. I mean, oh, itu khan koa bi, I'm not saying ki crime ase, pap ase bi nohoi, but come on yaar, life te nijor bi kiba ekta experience, ekbar duibar heartbreak laga, break relation laga, etu khan point dhuri kena ahi kena, shadi nakura manu khan prai shadi kura manu khan ke advice di birai ase, ena thakibi, ena kuribi, mota khan ena thakibi, maiki khan ena thakibi. Nijor tu etu experience bi nai. Social media bishi alak hoi jai ase de. Moikhan chokra time te Gandhiji, Rabindranath Tagore, etu khan moikhan thaka time te ena thaka nai. Hosa. Manu ke kiba ekta motivation kuribo, motivate kuribo, kiba ekta share kuribo koile, para tak nijor ekta na kuch ban jao. Manu moikhan para bi likhia pura khan bishi ase, hoile bi manu najana nishina bohi ase. Ako moikhan para bi dangor manu 40, 50, 60, 70 years dunia tu ki ase sai kena bohi ase, jani ase. Etu khan tak bi chup chup ini bohi ase, najana nishina. Moikhan etia kacha kacha kali polio drop chari kena khan ahi kena life laga gyan phok, ba, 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 hosa. But eku nai, tai khan la channel ase, tai khan la page ase, kya phok na, kya, ki kobo kobi. Hoile bi, ena kotha nokoa dikhi te moi bhabona, I think you should look yourself into the mirror na, mirror, aina te ekbar sai sabi, mile na namile. Nijor kotha koi thaka tu life te nijor experience kurise na nai. Para tak tu nijor experience kiba kuri. YouTube te kiba te na, manu laga video khan sai kena ahi kena. But anyways, jada bol dia tu sorry, hoile moi ni sai tu moi koa nishina namile de, ki misa kobo, hosa koi ase. Nijor bi ta kacha kacha ase, ako nijor eku experience nai, ahi kena ena koi birai tho. But phir bhi, do as you wish.